Wait, calm down, calm down, calm down. Wait, no, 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 tell me calm down. Wait, leave am, leave am, make him come beat me. Today I go cast your matter, you go see. Wait, oh, you think say I no know wetin you dey do? Talk wetin you wan talk, which one be this? You think say I no know wetin you dey do? Wait, calm down, calm down. You think say I no know wetin you dey do? Wait, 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 I no understand. So true true, na you, na you, na you. Yes, na me. Na me. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Ifeanyi Junior, and today we outside here again for another case to settle. Senior man, so you don dey call me for some days now. You send me message for Facebook. I sent you my number and you called me. And the matter wey you tell me, no be matter wey I suppose like handle because no be my area of specialization. I no be medical personnel wey go take care of those kind of matter. But you say there are more things attached to it. There are more stories to tell. So wetin carry you come? But before that, wetin be your name? My name na Success. Success. Yes. So Success, wetin be the thing wey carry you come my premises? Wetin be the thing wey carry you come meet me? Make I help you run for you. Omo, Baba, as you be talk before sef, that area no be your area of specialization, you get. But, okay. But based on say you be person wey be say you gats complain, I wan make everybody hear this matter. The matter, the thing tire me. Shey you get? Wetin sup? No, calm down now. No, I wan tell them make they hear sef. Okay. They hear o. Just look at the camera and talk to them. So as it stands now, as it stands, e get one time, like, e be dey work well o, e dey Magbola. Na Magbola matter o. Na that's how we dey say, no, my area of specialization. Na Magbola matter we dey talk here. But I'm not a medical person. Because I don dey, oh, you know, guy man life. I gats follow bandits, you know. Okay. I dey do one or two wey dey set my part. But of recent, I no come dey like Magbola no dey function again. Like, shey you get? I no understand. So based on guy man life, you know the way Nigeria with Bayelsa dey go, eh? So I gats waka. But you don enter medical, herbalist, you don enter everywhere. I don check everywhere. Na the waka, na there I dey go now. Just listen to my part first. Okay, okay. So I gats waka first. Now I just dey permutate, just dey permutate, just dey waka till now. Now even one of my bros say make we waka go meet one pastor. So as he carry me go reach the place. Abi hospital don tell you say this one no be ordinary? Oh boy, dem go check and dem go, hospital go tell me say your thing dey normal. Your thing dey normal, but you no dey stand. I dey see ban, you no dey even dey react. Like, you no understand, you guy man. You gats grab wetin I dey cap. Yeah, I dey grab, I dey grab. As e be now, so now I come dey, my brother come take me waka now, I go reach the place now. Wetin this pastor tell me? Pastor dey tell me say na my own sister na im dey involved for this thing. Oh, but the thing pain. Just Oh, but the thing pain me. The thing pain me like. Oh, wait, say your own sister na im dey responsible? My own sister dey responsible for the matter. Na wetin the pastor tell. So I come dey like, ask the pastor say, "Pastor, like, you fit call the name?" He say, he call the name, give me gun. Say na she be this, but I no want to cast am. I just say, "Lord, make I carry the matter, come drop for your table." Okay, that means you never meet her. I never meet her now. So I tell say, Dey like say they do me one kind. They do me one kind. Oh, how my own sister go dey responsible for my You believe the pastor? You no believe am? Oh man, the way the matter be, I gats believe am na. I gats believe am, but I never believe am, but I wan make the bani come here so that in front of everybody. And your sister na? Na my sister na. In front of everybody, ma see wetin she go take cap. Like, make I understand the matter. So now make I carry the matter come drop for your business. So I will give you her number. Okay, you give me her number. Me for take call her, come here for everybody front. Shey you get? Make she talk because I, my own sister, like my blood. So you wan put am for social media? I wan make e dey. This one no be play play matter. I wan make the thing enter. As my own sister go dey responsible for my gbonla. But sha, say she no wan make her oil for her. Wait, wait, wait. If only na true, we go post the video. But if no be true, we no go post the video. If na true, say she dey responsible. You understand? Oh man, abeg. I mean, I wan make that thing dey like, because I no wan carry her waka go one kind place because me, I be bad guy. Wait, you no sure say, like, you do, you offend yourself? Oh, wait, una dey stay the same house? Wait, we dey one place now. Dey tell you that na. Mean, like, you no offend her? I no, nothing na. I go offend my sister na? Abi na me go even dey support herself? People wey be say na me dey do their feeding for house. Ah, this kind matter na wa for you. Na me dey do their feeding for house. So the thing don tire me. So I gats make everybody see wetin dey happen. Wetin say the pastor say na my own sister. Say your own sister na im dey run. Oh boy, the matter, eh, e weak my body. So as e be, Baba, but your sister no dey into all those fetish. She no dey into the, na very quiet girl o. No worry, she go confirm. If you call her, make she take on here. You go see confirm the way the bani dey. Na girl wey be say, I know say that girl even get boyfriend, but based on say we be their elder brother, then they need to tell us something. Okay. Shey you get, they need to tell us something. So me, I just dey my lane, make she dey her lane. Shey you get, me, I dey run my path. But if you come be like say, oh, my own sister come dey responsible for my own gbela, she no wan fast side. The matter tire me. Okay. No wahala, no wahala. So guys, let's see how we can solve this. Let's see how we can just end this matter once and for all. Senior man, you go give me her number. We'll try to call her and we'll try to bring her to any location we can, and we'll try to discuss this thing once and for all. And if it's true, we are going to upload it and give you guys to watch. So thank you and God bless you for always watching my videos. Subscribe to my YouTube channel if you're watching from YouTube. Follow me on Facebook for more videos like this. So guys, senior man, I don call her. We've called her and we just told her one or two things. So she's on her way here, and in no time she'll be here. So camera, wetin you go just do? Senior man, bro, just hide, hide, just find somewhere, just take hidden cover. So I go figure this job done once and for all. So senior man, make we just wait small now. She say she don reach around there. So make we come stand here. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Called me. Good afternoon. You no dey see your brother? Na only me dey see. I no dey happy for am. Ah ah. I no dey happy. Which one come be you no dey happy for am? Wetin do you? He dey talk say, I dey hear say he dey talk say na me tie him okpolo. Which kind stupid talk be that? Ah, but you never tell her this thing now. Why she go come dey do this kind thing? But you never tell her this thing before now. See matter o. So wait o, so wetin that pastor talk na even true sef? Which kind stupid talk be that now? Wait, I no Which kind nonsense talk? Wait, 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 wait. But you never, I think say you never hear this thing before. Na who come tell you? Wait, you dey hear? Wait, you dey hear say, okay, people dey tell you say pastor tell am say na you tie him gbola. I dey hear like that now. Okay, you don dey hear am for the people, Yes, I dey hear compound already. People. Ha. Okay, na from people. Yes. Na today your matter cast. Me, I think say I no, I fit trust you sef. Joy, so wait, so that thing na real matter. Which kind stupid talk be that? Wait, wait, wait. That one na real. Answer me first now. You wan make me vex? Wait, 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 Which kind stupid talk be that? Oh my God. Wait, wait, wait. Bring that talk. Wait, wait. Na real matter or na die, na this? Before I carry this matter, come dey drop for Baba front. This our Baba front here. This na choice. So okay, wait. So finally, say you don even dey hear am for compound sef. So wetin I tell you na truth o. See, wait, make I tell you. Before we go take comot for here, I go still carry you go that pastor place. Make it, because he call your name for me. He say Joy. How many Joy dey our house? Wait, wait. Wait now. How many Joy dey our house? Okay, ma. Wahala, wahala, wahala. Person wey call me. So the reason why I call you na because of this matter. Say na you tie him gbola. That kind thing no dey. That kind thing, lie, lie. Wait, wetin be her name again? Wetin be her name? Joy na. Joy, say na you, na you dey responsible. No be me, no be me. Pastor call your name. The girls dem wey don go follow, you don go follow anyhow girl. They don tie your gbola. Wait, you don see say I carry woman come that house? Where you see? So as a man, you no dey carry woman. But you see, well, you dey carry woman. You dey carry woman, na him be man na. So no be, wait, wait, no be you run am. No be me run am. But pastor, a man of God. Wait, this so you go fit prove am for in front. She know the man of God, abi? She go know na. Na very, na real man. Verified man of God wey all of us know. Ha. Wetin dey talk? Say na you do this thing wey he pass through na. No be me o. No be you. As we dey take comot here, say since for everybody front side, you no wan talk truth na, abi? For that pastor front, you go talk, and na me, I go beat you die. Well, no na, you never reach that. You never, you know, me, I go touch your hand. Make that thing be real. You never reach like that. Wait, before na me go carry matter come tell you, you think say na child something. Never reach like that. Before make I no do am, I for no do am, make I no do am. Wait, wait, I no, wait, you do am. You no tell everybody everything wey you dey do. I no understand. Say I no know wetin you dey do. Which one be do everything? You say I no know wetin you dey do. Wait, calm down, calm down, calm down. Wait, no dey tell me calm down. Wait, you do am. Leave am, make him come beat me. Today I go cast your matter. You go see. Oh, you think say I no know wetin you dey do? Talk wetin you wan talk. Which one be this? Wait, calm down, calm down. You think say I no know wetin you dey do? Wait, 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 I no understand. So true true na you, na you. Yes, na me. Na me. Because he do me something, he dey do me something wey I don dey observe. Wey no wetin go do you for this life, wey go go through am this life. He dey drag me, dey sleep with me, and I don dey observe am. Anytime wey be say I sleep on top, I dey feel say person dey drug me. Who dey drug you? Who, me? You. I no understand. You. Wait, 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 wait. Talk this thing for somewhere, man. I go all load this life dey mad. Who you wan load? Wait, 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 wait. Calm down, calm down. Wetin you talk again? Say him dey drug. He dey drug me, dey sleep with me. Me wey I be his sister. You be my sister now, I wan come drug you. You dey drug me, your drugs dem dey carry am come house. Wait, wait, Sinama, Sinama, calm down. Slap you, na, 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 you no fit. Sinama, calm down. You tell me say I no fit. Wait, Sinama, calm down. Sinama, calm down. You dey drug me. Wait, this thing wey this girl dey talk, na allegation she dey lay for head, abi na wetin she dey do? Simple. She dey catch something dey put for my head. Wait, I wan ask you this question again. This girl say you dey drug her, dey sleep with her. How na? Me baby, na my younger sister be this na. No mind am. Make we waka go, you go confirm for our compound. Na my younger sister be this. Me dey take drugs dem. Wait, wait, I no understand wetin happen here na. You say she tie your gbola, she dey say you dey drug her, dey sleep with her. Wetin happen here? Wait, you fit, Wait, like, wait, wait, wait. Your head correct. Yes, my head correct. Wait, make una calm down, make una calm down. You think say I no go know? Wait, wait. E dey like say una wan carry. E dey like say I don too small because I get small body, I get small stature. Una wan dey carry me dey go play for here. Wetin I go do, senior man? Senior man, she say na she tie your gbola, but you say no, you no dey drug her, dey sleep with her. I go try to contact the right authorities. You understand, senior man? No be you no dey drug her, abi? I no dey drug her. Yeah, I go try to contact the right authorities so that they go settle this matter because this matter don dey go pass my hand. Yes. She don already accept her part. Say she tie your gbola, but you never still talk. So wetin be, because she no fit just talk that kind thing. I go try to call the right authorities so that they will come, you understand, handle this matter. Oh, but because e dey na make o. Wait, you do am abi you no do am? You do am abi you no do am? Just touch this girl hand like this. Wait, you do am abi you no do am? You wait, you know, when you do something, you wan touch me. You for your mind dey come cast me. Wait, senior man, you do am abi you no do am now? You dey come cast me, dey talk for outside say me I drug you. Yes. You drugged me. Wait, that mean, wait, na im make you come lock am. Yes, na im make I lock you. Wait, wait, na even na true. Comot for here, eh? Wait. You go see am. Wait, na true. Nothing I go see. Guy man, na true. Make that one lock. Na true. Na true. Nothing. You no fit do anything. Me, I no go fit do anything. You no go fit. You same house with him. You no go fit. See, I'll try to call the right authorities for you. Just be going, man. See, just be going. Just be going. Just be going. You. Just be going. See, just be going. Senior man, wetin dey happen here now? Which kind matter be this one wey you carry me come? Fuck up. You don fuck up. This girl dey come talk say, and so you dey drug her, you sleep with her. Make that one just die. Make you die. Make e die.